Gurmaigad a Karen Kirby. Inish Kahi an Athair ó Gallcho gol leis an fajrin ara. Ní gadit a ceist amháin, go an seo bamate, ní gadit a ceist amháin a raigart. Le dornan bliantí anuas tá an fel a géirí an táhachtach agus bíon mid gimmert a genne lachanúr agus ran a farste agus deirtar lom gur tusa an duine is mó sainiolas maidir le statisticí in núna ngála agus tá dúna ngála Johnny Gomain nach bhfuil. So an joku le chartan seo agus a bheith I do bhainisteoir irin pela Rabhartaigh. Well, tá rud éigean ógin an seo agus má ghlachan tú le seo Ceiliúradh sé. So, an ceann sin? Ramíle maigad. Is a géirí green crop. That's cool, no? So, gur a céad maigad agus bhí an tafran álín ar fad níl aon áras faoi sin. Gur maigad ar is staid agus a Geansaí Gael Linn agus buite Gael Linn agus phobal ligad ar chléir agus tua dúirt mórín go dtí mar sean bhfuil amad den teanna mai elefant. So, bhailam ar íist Malú mór a thuirta Gael Linn agus dahanana thug an tacaíocht den Choláiste mar dúirt mat an Choláiste fíorthaíochta den cheantar seo agus tá muid buíocha sa tacaíocht anmuid ó Gael Linn agus ón runn agus cíimiid go maithí an tacaíocht sin agus bhailim buíochas agus malú mór a thuirt dahanana seo sa cheantar a bheith an tacaíocht idir bhreataí agus ahanana eile bainteach leis Choláiste agus mar teistagah tá fuireann in seo tá ionta óg agus ionta díghrise agus díomharcha agus bhín muoin máil sníthe agus tá muid ionta brodalas tú agus málamid go thairdíad agus ar íos tasúla go mbeíthe mhóragah mar teistagah sé réman África, Caidrih, Poblaí chuiste chun é ardmhaithe a chuman luigh le scéal agus teistegann líana go ben rud is móranse na de heise a chruid roimhan chluithe.